Saz Da Great. Wana hari igihe urugira indirimbo gashiramo utuntu tw'Imana. Cyangwa ukunda gushaka ibintu ndavuga nyene juste ibintu by'isi biri by'ubuzima. Muga n'Imana ndayivugamo kenshi muga simvuga ngo muga hari freestyle mpora ngira nyene nkavuga Imana nkavugamo ibintu by'Imana nyene. Imana tumbwa nta ndirimbo rimwe ndakora vraiment. Saz Da Great umuntu w'umuririmbyi w'umurapeur. Sore nyene ari célibataire kweli. Umurapeur fura muhi wabo. Ego Saz Da Great no. Aita loyal land. Utuguma. Turashitse kweri muri studio tugiye gukora umuziki ibintu by'ibisaze gusa ndi kumwe na Clara no musi na Clara uraza kuririmba yangire rap no musi turapira umuraperi wa mbere amurundi bakobwa yo Ute papa wakomeye muti asante kwiratsa amataramu yitwa Young Devotion wenye ni studio Loyland Grot ni producteur yitwa Grot ni producteur kweli urumva nibo tugiye dukora niyo ngira dukorana uyu munsi ibintu rero bigira bitangure kweli hagere muri studio ni vyiza vraiment kujana n'abantu ni vyiza kujana n'abantu kuba uri kumwe n'abandi bantu urumva ashaka kumva ikintu hatari n'umuririmbyi ashaka kumva ikintu just akavuga ati iki kintu ni sawa mugana ni navyiza ko uri kumwe n'abandi bantu bazi ibintu by'umuziki kugira ngo bakumvirize bagukosore process nitangura ngira wanza playing a beat umvirize beat amaca ntangura rero kurondera amajambo kurondera inspiration then nandike azuko tugira duhere kuri refrain pardon aguha beat ubunyene kaco yumvira amajambo ubunyene bigira bitabo naha nyene kweli nta bibera hanyene sura abigira ngahanye basi ubuzi basi sujet batinje korera kuri ibi actually hari igihe ubuyizi n'igihe utabuyizi mugabo iyi ndayizi ko iyi beat yaramaze kuyimpa nayumvirije mugabo like nta kintu kimwe ndandika amajambo ndirimba ni kirundi cyatari Jesse nibaza vraiment ko ari kirundi cyatari kiri complicated vraiment gusa ni kirundi nyene twese twakuze twiga twumviriza ngerageza nyene ahubwo just kugihenyanyura no gushaka kugishira muri way iri moderne kugira ngo naho nyene ni gice kirambira abantu ko kibatware kera cyane nkuravuga ati ibiti byange n'ibintu by'ubuzima au fait uyu niwe yakoze beat ayikoze aravye kuri competition nari natsinze so acara yima camubwira ko ashaka ko tutangura gushiramo harimo amajwi yamaze gushiramo bariko baravuga ngo Saz Da Great is the winner ni yatangura muri introduction urumva rero like candondera ikintu kijanye na niyo ntsinzi nyene urumva birasaza twagiye biratangwa Mamiri celebration. Mamiri nibaza yuko ndirimba ibintu byinshi bitandukanye hama deja umuziki ubwawo usanzwe ufise ama objectif yo kunezereza abantu kugira ngo abantu bashobore kumviriza banezerwe mugabo jewe plus ico kirimo mugabo jewe ni plus cyane gutanga message bafise message ashaka gutanga témoignage ashaka gutanga ikintu ashaka kuvuga urumva ni moyo yo kwiexprima no gutanga message kugira ngo ico kintu uko nacumvise uko nakibayemo cyangwa uko nakibonye ndakivuge peut-être shiramo n'ama conclusion canke n'ukuntu maybe vyari bimeze ni gutanga message no raconter histoire genre umuntu arazi uko nyene nta zindi ngo amajambo agira ashiremo genre ni inspiration nyene urazi ko umusubiramo ko wow ashaka ndatangara jewe ewe celebration natsindiye mamili celebration dukuye mu muziki celebration
mini celebration dukuyemo umuziki celebration naho bituvuna umana niyiduha tugashikiyo tuja celebration wumvise ako kantu umuti ninga ntaho tutunira ingahirimo oya kwe tutunira yarimo Mungu ari mwikiye Yaraza guhindura bishiremwo ahubwo mukanya celebration izi energy zikura he manje namana aje kweri kandi ikindi naco je naho dufata ndanye inzoga mugabo dufata nanyo nk'inzoga ntabwo noronka ibintu nandika kweri bankeneye kuba ndi jewe nyene nkwiye atakana kimwe kindimo kweri kuri vraiment jewe vraiment nta kana shaka gufata kweri ndiko ndandika umuziki kweri kwera bice bituma kweri nibagira ibintu byinshi nashobora gutruva amamo vyihuse nta nakantu sanzwe ndanafata kubera kino gafata mugabo nyenzo go arashaka guperforminga neza ari nk'amajambuzi ari oya naho nyene wapi inzoga naho nyene wapi narakimeze asha ubwo bica umva camba confi ugasanga ndiko kubera tuba twanze ibintu byinshi urikushiramo ibindi bintu by'ahandi je kweri ntibikunda harabo bikundi mugaje wapi kweri je ntibikunda umvise ko inzoga nta kantu twe tunywa twe turi ahantu ntihagire n'akantu tubi cyane barinda kugira utuntu simaka ashaka kuzukoyere mukizwe ngo mukizwe hewe hajya rero hajya urumva ahageze ahantu nyene numva ko hari ikintu mfise mugana ariko ndashobora gusohora mugana nkacumva mugana nkabona ukuntu ndagicapa cyangwa gatereka rero birakenewe yuko ebana ngenda ahantu haje nyene kweri ngenda ahantu haje nyene nkiyumvira vuba kugira ko kantu kaze kuza agakubita fresh kinjira muri beat pam iyo mbuze inspiration ico cankora iyo mbuze inspiration vraiment kenshi nca numviriza yindi muziki cyangwa nkumviriza ama beats cyangwa nkaraba film cyangwa nkaraba ama histoire nkasoma igitabo Bon, jewe umurapeur anyispira ni J Cole mugabo 90 niyo yatumye ntangura kurapa nawe n'ubu gushika isaha canyispira nawe nyene Bro, nikupe featuring Nipe. andika verse ya kabiri changenda mugabo zosanga warayejeje ndimo ari tumarira nga Komba mwatenda bizi. achama dropped Achama dropped biramaze gushika nkadiraga umukobwa muri hape kweri ebana kenshi kweri kandi babitese barabikunda uwo ma 5 million ngo ndadepense mu munsi umwe hewe mu munsi umwe vraiment nca nkoramo clip kuko vraiment clip yo yariheze kandi mu munsi umwe yaraheza ayo mafaranga muri clip bon kuvuga ko ivya rap bimaze kunyinjiriza canke ivyo babinyinjiriza mu ma iyo ndi ngize nka performance ahantu nibaza ko ntovuga yuko sinovuga ngo biranyinjiriza mu buryo buri professionnel ko nize université nayize kweri nayihejeje kweri statistique kweri niyo nize kuri lac awe Clara twariganye yo yiga inyuma yanje Clara ndamubona tonda ubu none ashaka mbaza ibibazo nibaza urumva kubera ukuntu namenyereye plus n'imyaka ndayimazemo n'imisi ndayimazemo urumva kwandika vraiment naho bamwisoko no kwandika kweri naho bamwisoko no kwandika il suffit juste yuko mafise inspiration y'ikintu kanaka mu mutwe ndashaka gukupa amajwi yose nkakupa my image yose ndiko ndabona nkandika kweri ntaco bintwaye vraiment ntaco bintwaye ahantu hose vraiment naho bari induru gute kweri shaka kwandika kweri niba outfit yanje kweri ikintu kitabura kweri n'inkofero kweri ntigera ibura